Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqhus Sirah kita lanjutkan, sudah sampai kepada Al-Ibar wal-Izat yang kedua. Pada peristiwa wafatnya Khalid bin Walid, kemarin sudah disinggung sedikit ketika wafatnya Khalid bin Walid, bahwa Sayyidina Umar sebagai khalifah, pemimpin tertinggi umat Islam, ikut takziah ke sana. Pas sakitnya sebetulnya nawaitunya iyadatul marid, tapi sampai di tempat Khalid bin Walid sampun wafat. Saniane den kaping 7, hadzal ladzi utawi ikilah perkara zakarna wis nyebut sapa ingsun hu ing allazi iku yaktabi nuntut apa hadzal ladzi mau anna Khalidan ing saktemene Khalid iku tufiya dipundhut sapa Khalid wa dufina lan dikubur sapa Khalid fil Madinah. Wa ila zalika lan maring ngono lah tufiya wa dufina fil Madinah zaba milih sapa ba'dul mu'arrikhin, sebagian ahli sejarah, ghair annal jumhur hal bedani saktemene mayoritas ahli tarikh iku zahabu milih sapa jumhur ila anna sahihah maring sak temene sing bener iku annahu sak temene Khalid iku tufiya dipundhut wa dufina lan dikubur sapa Khalid fi Hims ing dalam Homs, kalau sekarang Homs ing tulisannya Hims di daerah Syria. Wa utawi fi Hims iku ma pendapat rajah menangake hu ing ma sapa Ibnu Katsir fil bidayati wan nihayah ing dalam kitab Al Bidayah wan Nihayah. Ini sabitu krono utai sing kuat iku anna Khalidan sakmene Khalid iku i'tamara umrah sapa Khalid. Ya Allah, Khalid iku gampangannya secara politis itu ada peluang untuk cara jegal Sayyidina Umar dengan dia dipecat karena pasukan itu di belakang Khalid mayoritas mutlak gitu. Tapi Khalid seorang pasukan yang pasukannya Allah tenan, Saifullah tenan, pedangnya Allah. Dia bukan pedang untuk membunuh, untuk menggulingkan Sayyidina Umar. Tidak. Dia pedang terhunus untuk musuh-musuh Allah. Dipecat ngoten niku pasrah langsung umrah. Ya Allah. Wong apiane kaya Khalid iki. Angel. Mukhlis tenan dia. Iku ya tamara umrah ngono sapa Khalid ba'daan azala ing sause, karena pangkat itu enggak penting bagi Khalid. Yang penting ridhone Gusti Allah. Kalau toh mendapat pangkat ya berarti kesempatan untuk berkiprah lebih tinggi, beribadah lebih banyak di jalan Allah. Ba'daan azala ing sause yen mecat hu ing Khalid sapa Umar. Summa raja'a nuli bali sapa Khalid ila Syami maring Syria. Falam yazal, karena keluarga-keluarga nurane banyak di Syam, beliau kembali ke Syam. Hims. Falam yazal menggoral bal-bar sapa Khalid iku biha ing dalem Syam hatta mata sehingga wafat ngono sapa Khalid sanata 21 ing tahun 21 Hijriah. Wa ala kulli hal, lan ing atase kondisi apapun, fa inna lisana Umar, monggo sakmene lisane Umar iku kana ana sapa lisan Umar iku lisan sanain, lisan penuh pujian ala Khalidin ing atase Khalid. Sawaun atau sawaan hale padha fi hayatihi ing dalam kehidupane Khalid wa ba'da mamati lan sause wafate Khalid. Rawa riwayatake sapa Ibnu Katsir anil Waqidi
anna Umar satune Umar iku ro'a ningali sapa Umar hujajan ing jamaah haji pira-pira jamaah haji qadimu kang padha teka sapa hujaj min Hims sange Hims faqala maka takon sapa Umar hal min khabarin na'rifu hal min khabarin apa to utawi ana berita na'rifu kang ngerti sapa kita hu ing khabar walu padha jawab sapa hujajan na'am nggih mata wis wafat sapa Khalidun Khalid. Nah, ini melalui riwayat itu pirang-pirang padahal nak menurut cerita Sayyidina Umar tadi yang pertama Sayyidina Umar justru tahunya Khalid meninggal setelah datang ke rumahnya Khalid. Tapi kalau ini sudah diberitahu dulu, jadi memang ceritanya versinya warna-warna. Fastarja'a maka nuli maca istirja innalillah sapa Umar. Summa qala nuli komentar sapa Sayyidina Umar. Kana wis ana sapa Khalid wallahi demi Allah. Iku sadadan wong sing tepat linuhuril aduwi maring apa jenenge gulune pira-pira gulune musuh. Bismillahirrahmanirrahim. Maimunan naqibati hale beruntung jiwanya. Jadi kalau mau Khalid nanti cerita dengan Bilal sing pas nangis waktu gerah itu ditili Bilal itu. Disingkapkan tangan dan kakinya, tidak ada satupun sejengkal pun dari tubuhnya yang tidak ada lukanya. Beliau hanya ingin mati, cita-citanya mati fisabilillah. Dia nangis, kenapa harus mati di atas balik-balik? Tapi kemudian Bilal menjawab, ya memang sudah harus kayak gitu Khalid. Kamu kan orang satu-satunya yang mendapatkan lakoban dari Rasulullah sebagai pedang Allah. Masa pedang Allah kalah dengan pedang kafir? Pedang Allah nggak boleh mati di pertempuran, nanti kan akan dilecehkan oleh non muslim nanti. Hei, pedang Allah mati kalah dengan pedang kafir misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairu anna sana'ahu halil bidani saat temen pujiane Umar alaihi ngatas Khalid iku la ta'aradu. Ora bertentangan. Di satu sisi dipuji, tapi satu sisi dipecat. Itu tidak bertentangan dari ini. La ta'aradu ora bertentangan apa sana'ahu wa ba'dul mawaqifil ijtihadiyati. Serta sebagian tindakan-tindakan yang bersifat ijtihadiyah. Itu kan ijtihadnya Umar. Ini bahaya nanti orang akan menuding Islam bau darah nanti. Celeng bulu tuh paten gelundung. Tidak ada ampun. Bahkan yang sudah nyerah saja sudah baca la ilaha illallah, tapi menurut perasaan Khalid ini hanya tipu-tipu celang. Tugel gulunya. Nah ini kan menurut Sayyidina Umar berbahaya ini. Islam menjadi citra Islam sebagai agama yang penuh berdarah-darah nanti. Maka dipecatlah Sayyidina Khalid itu. Bukan karena benci kepada pribadi Khalid. Alladzi qad yakhtalifu, yang terkadang berbeda bihainil mawaqif, sapa ra'yu kullin, pendapat masing-masing. Minhuma saking apa jenenge Khalid lan Umar, anil akhari sang liyane. Ya, mau amit sewu, kalau seumpama ini kabeh itu ya kabeh wis diatur Gusti Allah. Pasukan yang puluhan ribu pasukan muslim sahabat tabi'in yang dikirim untuk melawan Romawi Persia itu
Kalau umpama Zohire itu tidak dipegang oleh Khalid bin Walid, yombo, wong Khalid itu, masya Allah, medeni wong dia mau nyabrang dari Irak menuju apa jenenge Syria di tempat peperangan itu, kondisi ya itu. Hanya dalam tempo berapa hari tok harus melewati gurun pasukannya pakai kuda. Itu pakai ngedap-ngedapi, baru kedatangan yang itu saja itu sudah sembuh. Pasukan kok kuat ngeleh, kuat ngorong, orang duwe kesel, teko terus langsung ngelabrak kok piye. Terus ora sak baine nek cara Jawa niku ora sak baine. Jadi Zohire orang Khalid secara hitungan bar wis. Barangkali pasukan yang ada di sana kan total sekitar dengan pasukannya Khalid. Ya nak 80.000 ngoyono pasukan Islam sana. 80.000 bablas. Entekno sahabat tabi'in. Derek sithik yang tersisa yang tinggal di Madinah. Pasukan sana 200.000 dengan senjata lengkap. Wah, waktu itu miris lah, katakan 70.000 lawan 200.000. Tapi yang 70.000 senjata seadanya. Lalu Khalid idene pirang-pirang. Idene itu pirang-pirang, itu sono sampai modelnya begini. Jadi ide tentang bendera tidak satu. Itu zamannya Khalid. Bendera perang itu tidak satu. Bendera perang itu dengan hitam itu pada awal-awal. Itu tidak satu. Kemudian beliau memberikan kesempatan. Setiap kabilah untuk punya bendera sendiri. Dan pasukannya bergabung dalam satu kabilah itu. Orang dicampur dengan kabilah lain. Masing-masing kabilah itu gue bendera duwe dan gelombang di situ pasukannya. Kebanggaan kabilah diberi kesempatan sepanjang tidak mengkultuskan kabilahnya itu. Jadi wong carane wong kabilah ini kan seneng mau menawa pasukan dari Kodam 4 Diponegoro, wong Jawa Tengah mau ngono. Kumpul kok Kodam Siliwangi, kumpul tentu kan ada semacam perasaan seneng kumpul karo kancane dhewe dan terjadi tulung-menulung dalam peperangan itu. Itu idenya Khalid bin Walid yang kemudian para sahabat yang lain setuju. Karena gelora semangatnya luar biasa. Jadi masing-masing kelompok kabilah muslim itu yang sudah Islam itu semangatnya itu moncar ini semangatnya. Itu ide boleh bendera tidak hanya satu boleh. Itu zamannya Khalid dan sahabat setuju, tidak ada masalah. Dan itu termasuk dari sababiyah kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak malu mongko mengerjakan sapa kulun masing-masing minhum masing Umar lan Khalid birra'yi kelawan pendapat alladzi yara kang wis ningali berpendapat ngono sapa kulun hu ing alladzi masing-masing dengan kebijakannya. Lah Khalid memang orang yang selalu hidup di pertempuran, sikapnya tegas dan harus cepat mengambil sikap cepat tegas. Ada punya badahatul ra'yi. Gas harus cepat. Karena di pertempuran memang butuh kecepatan keputusan. Pertempuran tidak musyawarah bisik dalam pertempuran, ya tidak bisa, tidak ada waktu untuk itu. Kebijakan seorang pemimpin mutlak dibutuhkan dalam pertempuran. Nah, kalau tidak dalam pertempuran, musyawarah yang mungkin nanti bertele-tele nggak apa-apa. Nah, tapi kalau ini dalam peperangan, jadi memang Khalid dibina dalam situasi yang seperti itu.
Sayyidina Khalid bin Walid itu. Sayyidina Umar meskipun kerasnya kayak apa, tapi dia mendampingi Rasulullah, mendampingi Abu Bakar dalam apa kepemimpinannya, pemerintahannya. Tentu beda. Ya. Walaita lan menawa-menawa apa annalladzina satune wong akeh yang taksuna kang padha mengkritisi sapa alladzin mimaka nati Khalid saking derajate Khalid atau posisi Khalid di mauqifi Umar karena posisine sikape Umar min Husain Khalid au yang taksuna utawa padha ngurangi ngono padha mengkritisi sapa alladzin mimaka nati Umar saking derajate Umar lil mauqif krana posisi sikap zati ya zati mauqif iku yuhaituna padha menguasai sapa alladzin bil amri kan perkarane min atrofi sing ujung-ujunge al amr wa yufarriquna lan gelem misahake ngono sapa alladzin bainal mauqifil ijtihadi antara sikap ijtihadiyah al ma'juri alaih kang diganjar apa alaihi mauqif ijtihadi ala kulli hal wal inhiraf al fikri lan penyimpangan pemikiran awis suluki utawa tindakan alladzi yatanazzahu kang bersih anhu sang inhiraf sapa ashabu Rasulillah sahabat-sahabat Rasulillah. Lah kalau sampean membaca buku-bukunya orang-orang orientalis ini parah ngenyek Khalid, ngenyek Umar, dianggap Umar karo Khalid itu punya kepentingan-kepentingan pribadi, bahkan ada yang menuding ada apa dendam pribadi dan sebagainya. Padahal jauh Sayyidina Umar dan Khalid tidak seperti itu. Kalau memang Khalid punya kesempatan untuk berontak terhadap Sayyidina Umar, pasukan 90% total di belakang Khalid. Wah, ya wis medeni wong. Tapi Khalid tidak, aku tak umrah ya. Lan umrah terus kondur ning desane. Ya Allah, wong apike kaya ngene kok. Wah, orientalis yang do nulis-nulis ngono iki sedo ngritiki Khalid bin Walid, ngritiki Umar, jauh dari itu. Kenyataannya jauh dari itu, ngoten ya. Salisan ing dalam kaping telune min abrozima iku termasuk paling cetot-cetone barang. Yulahidu kang lirik ing ma sapa al mutaammilu wong sing gelem mangen-angen fi khilafati Umar ing dalam pemerintahan Umar. Zalika ta'awunu utai mengkono tolong menolong al mutamayyizu yang istimewa as-safi yang jernih. Baina Umar wa Ali. Lihatlah tolong menolong antara Sayyidina Umar dan Ali, keikhlasannya. Lah wong paling puncaknya itu kan putrine Sayyidina Ali iku, ngoten lho nggih. Ayu. Pancen putrine Sayyidina Ali ning ganteng. Ibunda garbane Fatimah ayu, biasanya anake melu ayu ora. Wayu banget. Konangan Sayyidina Umar, tapi bojo ya. Sayyidina Ali dengan entengnya, monggo nak macam dikersake. Ya Allah. Padahal Sayyidina Umar luwih sepuh timbang Ali, jul piye jajal. Mertuane karo mantune, tuwa mantune. Lah makanya ini juga fakta yang sejarah yang tidak bisa diingkari. Tidak seperti yang ditudingkan, maaf ini kelompok-kelompok maaf Syiah yang mutatorif, yang ekstrim. Sayyidina Umar kafir, murtad dan sebagainya. Lah wong kafir murtad kok dipek mantu yuk. Mustahil itu bagi Sayyidina Ali. Mungkin Sayyidina Ali terpaksa, tidak bisa. Sayyidina Ali bukan orang yang bisa dipaksa-paksa. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad kana maka temen ana sapa Aliun. Sayyidina Ali huwa ya Ali iku al mustasyarul awal, penasehat utamanya li Umar. Lah
Meh semua putusan itu nunggu Sayyidina Ali toh. Sayyidina Umar itu hanya pelaksana. Koyok Suriah ini cara NU. Suriah ini apa? Sayyidina Ali. Sayyidina Umar itu tanfidiyah. Tinggal laksana kita putusannya Sayyidina Ali. Wal muskilat lan segala problem. Yang koyok ngono kok dikatakan ya itulah. Orang itu cintanya kepada Ali yang berlebihan, ketika berlebihan itu terus kemudian muncul yang tidak-tidak. Ya. Terus saya tidak Ali orang masalah karo Sayyidina Umar, orang masalah karo Abu Bakar. Ya momono barang sing sithik kecil orang ngantek gede banget. Lah kok oleh para pengikutnya yang fanatik itu ngantek berlebihan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih mau. Oh, iya. Wa maqtaraha lan orang mengusulkan sapa Aliyun ala Umar ing atase Umar. Ra'yan ing satu pendapat illa wattajaha kecuali menghadap sapa Umar ila tamfidihi maling laksanake ra'yan angkona atin dengan penuh penerimaan, tidak terpaksa. Sayyidina Umar senang kalau Sayyidina Ali berpendapat langsung laksanakan. Ya Allah. Masih ingat ada sebuah riwayat hadis Rasulullah bersabda, "Aqdakum Ali." Wong sing paling pinter mutus perkara itu Sayyidina Ali. Mula Abu Bakar, Sayyidina Umar itu ora wani ninggalno pendapatnya Sayyidina Ali. Ya jelas Sayyidina Ali itu pendapatnya ikhlas nanti disampaikan. Wa hasbuka lan iku nyukupi sira fi zalika indal masalah niki wa umaktaraha aliyun mau qauluhu ta'ingan dikane Umar. Cukuplah satu saja ini kamu renungi ucapan Sayyidina Umar. Apa pernyataan Sayyidina Umar? Laula Aliyun lahalaka Umar. Ya Allah. Laula Aliyun lamun ora ono utawi Ali itu menjadi pendampingku. Mustasyari jadi mustasyarku. Lahalaka moko yang dihancur sapa Umar. Umar mesti jadi semrawut jika tidak ada Ali. Pengakuan di hadapan sahabat semua kaya ngoten niku. Niki nek nuduhno sungguh hebatnya Sayyidina Ali dan alangkah indahnya hubungan antara Sayyidina Ali dan Umar. Amma Aliyun anapun utai Sayyidina Ali iku faqad kana mongko temen ana apa kelakuan niku yumahidu gawe murni hu ing Ali apa nushu nasihate murni ikhlas Sayyidina Ali itu. Ora dadi khalifah ya ora apa-apa ngoten. Fi kulli syu'unihi edam semua kahanane Ali wa ahwali dan sikap-sikape Ali. Wa qad ra'aita hale temen ningali sira anna Umar saat Sayyidina Umar iku istasyara jaluk pendapat sapa Umar ing Ali. Fi ayyad haba ing dalem ya tebudal ngono sapa Umar binafsi kelan awak dhewe Umar ala ra'si jaisin ing atase memimpin pasukan likita lil fursi kanggo memerangi Persia. Panasoha monggo nasihati sapa Ali hu ing Umar. Nasihatul muhibbi kelawan nasihati seorang yang cinta lahu maring Umar. Al-ghayuri kang apa jenenge merhatike tenan, ghirah maksudnya merhatike tenan. Alih ngatasi Umar. Wadhanin lan wong sing ya padha merhatike bi lan Umar. Apa nasihate Allah ya haba dengan ampun tidak sendiri. Wa ayyudira lan yen ngatur rohal harbi ing daerah pertempuran biman kelawan cukup wong-wong dunau sak liyane Umar minal Arab sing wong Arab wa huwa halite Umar iku fi makani tetep ing dalem panggonane Umar wa hadzaran medeni sapa Ali hu ing Umar
min annahu saing saktemene kelakuan iku inggada lamun berangkat sapa Umar bala saufa yang sya'u mongko yekti bakal muncul waraahu ana mburine Umar minas sagharati saing pira-pira titik-titik kosong ma hiya sagharat wa utai ma iku akhtaru luwih bahaya minal adu tinimbang musuh alladzi sayuwaju kang bakal kadepi ngono sapa Umar kuwi ngaladu araita apa engkau apakah tidak melihat kamu lau anna Rasulullah lamun sak tembe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku a'lana wis ngumumke tenan sapa Rasulullah anal khilafata sakne kekhalifahan min ba'di sing sakwise Rasul iku li aliyin kanggo Ali. Ini yang diyakini oleh beberapa kelompok Syiah bahwa Rasulullah itu waktu mau berangkat ke Tabuk di daerah Ghadir Khum, ya, Ali disuruh pulang ke Madinah untuk memimpin Madinah. Lah kalau riwayah yang sampai kepada para ahli-ahli hadis ahli sunnah, ya hanya begitu memimpin Madinah. Tapi di Ghadir Khum itu menurut riwayat versinya Syiah itu sudah penunjukan, wah aku nak wafat, kamu penggantiku, hei Ali. Oh, dan itu jadi masalahnya kan di situ. Nah, sekarang dikritisi oleh siapa ini, Said Ramadan ini. Kalau benar seperti itu, ada pengumuman dari Rasulullah di muka umum bahwa khalifahnya itu adalah pasti Ali. Apakah apa toh mongko ono iku li Ali yang kedua Ali apa iya ayo ridho yang tembrengos sapa Ali an amri Rasulillah sayang perintah Rasulillah ya ikilah perintah. Lu umpama itu memang berbentuk perintah kayak gitu, ya mustahil toh Sayyidina Ali santai ketika khilafah diambil oleh Abu Bakar kemudian Umar. Ya, kok santai tidak mungkin tuh sampai kepada Sayyidina Utsman. Mestinya kudu, nah itu perintah ya harus berani tegak lurus Sayyidina Ali. Tapi ternyata tidak, ngoten lho. Malah beliau santai. Wa ayyuda lan yang tong nguatake sapa Ali al mustalibina ing wong sing padha njaluk lihaqlihi kanggo hae Ali. Pada waktu itu banyak orang-orang yang mendukung Sayyidina Ali juga banyak. Sebenarnya kenapa orang yang mendukung itu tidak didukung oleh Sayyidina Ali? Itu batu loncatan kesempatan, tidak Sayyidina Ali santai. Bali wajibi balik maring wajibi Ali fil khilafah. Kalau itu perintah kan wajib, berarti Sayyidina Ali harus bimisli hadat ta'awun al-mukhlis al-banna. Dengan ikilah tolong menolong dengan Abu Bakar, dengan Sayyidina Umar yang murni ikhlas al-banna yang membangun. Apa mungkin seperti itu kalau memang sudah ada perintah dari Rasulullah? Dal afakana balik apa toh mongko ana iku li sahabat kullihim ya sakabehane sahabat. Apa ayyudayu, apa mungkin sahabat mayoritas mutlak kok menyanyiakan perintah Rasul itu? Ayo. Amra Rasulullah yang perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh-contoh barang mustahil. Bal afakana balik apa toh mongko ana iku munal mutasawwari sesuatu yang bisa digambarkan. Apa ayu jumi'u yang sepakat sapa sahabat. Akhirnya kan sepakat. Termasuk Sayyidina Ali sendiri akhirnya ikut bai'at. Ya kalau memang ada perintah Rasulullah bagaimana beliau bai'at? Wa fi muqaddimatihim lan iku pendahuluan sahabat Ali ta'ali radhiyallahu anhu. Ala zalika ing atase mengonolah ayyudayu umum. Rabi an indal kaping 4 kama anna khilafata Abi Bakr. Hal kaya oleh satu menit pemerintahan Abu Bakar itu jaat wis teka apa khilafah fi miqadiyain saatnya. Jadi seseorang yang tepat datang pada saatnya.
Yaitu ketika banyak orang-orang menolak zakat, wong udah bingung itu hukumnya piye. Tegar Abu Bakar. Orang yang tidak membayar zakat sama dengan orang yang tidak melakukan sholat. Kalau mengingkari kewajiban itu murtad. Alladzi lam yakun kang ora ana iku yasluhu patut lahu kanggo khilafahmu illa Abu Bakrin, kecuali sapa Abu Bakar. Tepat beliau datang pada saatnya sehingga Islam jadi menyatu kembali, kompak kembali. Hakadzalika mongko iku kaya dinungkun Abu Bakar khilafatu Umar. Utawi pemerintahannya Umar. Jaat hale teko apa khilafah fi miqadian mangsane khilafah. Pas juga alladzi kana kang wis ana sapa Umar iku min aslahin nas. Termasuk paling patut-patute menungso lahu kanggo khilafah mau. Kaya wong sing wani mecat Khalid sing kaya ngono posisine meger-meger, di belakangnya didukung katakanlah pasukan 90%. Ya Sayyidina Umar tak. Sayyidina Umar, saya hanya menjaga kebersihan Islam. Jangan sampai nanti kesan Islam berlumuran darah itu jangan terjadi. Beliau tidak peduli. Bahkan misalnya Khalid kok sampai berontak, dia jatuh, kemudian beliau mati misalnya, tak peduli. Umar tegas pada ini bahaya ini. Menang ya menang, tapi masalah itu terus menangnya dengan cara seperti itu kan terlampau ganas, katakan gitu. Tidak bisa ini. Lah saya tidak Khalid, ya memang harus tegas. Kalau tidak tegas, bagaimana bisa menang menghadapi dua superpower Persia dan Romawi? Enggak mungkin dengan tidak tegas bisa menang. Ini ijtihad yang berbeda. Itu tujuannya PKB, membela Islam KB. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana yakti temen ono apa kelakuan iku min ajal 5 termasuk utawa wong fa isi misalnya goya. Misalnya. Laqad kana yakti temen ono iku min ajal 5 termasuk agung-agungnya tindakan. Koma wis melaksanakan diiklan masuk Abu Bakar. Apa i'adatu tasbitil Islam, mengembalikan kekokohan Islam. Apa nih binaan sebagai bangunan fitaulah dalam negara. Wa yaqinan lan keyakinan finufusi dalam beberapa jiwa. Ba'dal ittirabi sause gonjang-ganjing. Allazi naba kang wis ngenani ngono apa ittirabu ing Islam bisa babi wafati Rasulullah, sebab wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah wafati sempat mengguncangkan ya. Terlebih nanti dengan munculnya orang-orang tidak mau bayar zakat. Walaupun kana ayat lanjut di temen ana iku min ajal 5 termasuk paling gede-gedene barang tindakan koma wis melaksanakan biiklan ma sapa Umar iku maddal futuhat, meluaskan terbukanya negeri-negeri Islam baru al-Islamiyah ila aqsa biladil furs, sampai pada ujung negeri-negeri Persia wa Syam dan Syam wal Maghrib, bahkan sampai Maroko, Aljazair, Mauritania, sikat kabeh masuk ke pedalaman Afrika seperti itu. Wah, luar biasa. Wabina al-muduni lan membangun kota-kota wa tadwinad dawawin, jadi kota-kota menjadi lebih maju setelah dikuasai oleh Islam. Kemudian wa tadwinad dawawin, mulai membukukan administrasi yang baik untuk ini. Jadi nanti kas itu dibagi-bagi, ada kas dari ini, kas dari ini. Jadi orang dicampur baur, saat dulunya mungkin saya digawe sederhana campur. Zaman Sayyidina Umar sudah ada kas untuk ini, kas untuk ini, kas. Sesuai dengan sumber dan penggunaannya. Wa tawtidi da'aimi daulatil Islamiyah, dan menguatkan soko-sokone negara Islam. Keaqwa daulatin hadariyah, hale kaya dene paling kuat-kuatin negara yang modern ya.
fawqal ardi, di atas bumi ini. Tertib banget. Termasuk kalender Islam itu ya zaman Sayyidina Umar. Wa ada utai iki kabeh ku ya dulu nuduhake apa hada ala madha hikmatillah. Ing atase sepira hikmah Gusti Allah taala. Fi riayati ibadihi dalam ngreksa hamba-hambane Allah. Wa tahqiqi asbabil khair. Ya jadi maksudnya Sayyidina Umar tepat pada masanya. Sayyidina Abu Bakar tepat pada masanya. Itulah yang terbaik buat umat Islam. Wa sa'adah lan kebahagiaan lahum untuk ibadi. Fi hayatihim dalam kehidupan ibadi al-fardiyat yang bersifat pribadi wal ijtimaiyat lan bermasyarakat. Khamisan dalam kaping 5. Nakulu aku mengatakan anit thariqah sanging jalur alati tamat kang wis dadi sempurna ala asasi ing atase dasare thariqah apa khilafatu Utsman. Mayo barang kulna wis ngucapake sapa ingsun hu ing ma anzalika sing ngono lah thariqah bin nisbah kelawan dinisbatake li khilafati Umar. Faqad kana maka iki temen ana apa ahdu janji. Dia kelawan khilafah Utsman mau. Wa ya al ahdu iku asabila. Penunjukan lah katakan gitu ya. Sayyidina Utsman juga penunjukan. Tapi penunjukannya agak beda ya. Tata caranya. Wa sabil yaiku jalur li khilafati kullin kanggo kepemimpinan masing-masing minuma sing Umar lan Utsman. Illa annal farqa kecuali saat perbedaannya baina Umar antara Umar dan Utsman. Wa ya al farq iku anna Abu Bakar saat Abu Bakar iku ahida nunjuk sapa Abu Bakar bil khilafah ila Umar maring Umar bi ainihi kelan zati Umar ming Umar tok terus musyawarahke karo tokoh-tokoh senior sahabat. Setelah itu diumumkan di masyarakat dan masyarakat setuju semua. Amma Umaru anapun te Umar itu faqad ahida mengko menunjuk sapa Umar bil khilafah kelawan kekhalifahan ila wahidin maring salah satu, tidak nunjuk satu orang, min salah satu min sittati ashkhasin sang 6 orang. Hum kang utai sittatu ashkhas iku ahli syura, bagikan ahli syura. Kalau di Irak itu namanya Dewan Revolusi, 9 orang itu. Wa fawwadu. Lah ning kene ana wali songo kuwi. Dewan perwalian. Wa fawwadu lan nyerahake ngono sapa Umar ilal muslimin maring wong Islam ikhtiyaroman ing memilih orang ya syauna kang padha ngersakake al muslimun hu ing man minhum saking sitahmu. Qad aita hari temen ningali sira an ikhtiyara Utsmana saat ini pemilihan Utsman mimpini haula sitah di antara 6 orang iku kana ana apa ikhtiar iku bimasyuratin kelawan musyawarah min haula sitah anfusim saking mereka 6 orang iya pribadi ini sitah itu dari hasil musyawarah 6 orang itu sendiri. Tapi tidak cukup itu, semakana nuli ono apa ikhtiar iku bi masyuratin kelawan musyawarah umum wa mubayahatin maka kelawan lan monggo nuli baiat min amatil muslimin sayang umume wong Islam. Au ahli hal wal aqdi utawa paling tidak ahli hal wal aqdi ahli syura minhum sayang al muslimin. Wa qad kana hal temen ana sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iku wahidan salah satu min haula isittah sang 6 orang itu